Good morning. Nikho pha ti tautin. Hon lang jong akidah man ta hi in. Khatvei ga dah jap u hite. Tulai hi houin lang, houin sahna lang ho. Hoitia ki focus le hon ho jong. Deibang a kive jou man tapon muchi akitu doh a, akidalhah chu hi jing ahi in, naicha khat a hi aum vang kidah man lou ahi in, tu jingkah hi. Ka vet le. Hampa hung nasa lheh jeng in, chu hi be ahi in, chu hi ajam nan sim phat hung ngai tan. Hiche lai a nakuh det det neo ho hi palak ahi in, hiche lai a khu neocha khat khu. Hichu hi kimu, camera vang kimu thei be hi, chu hi le sokari ahi in. Hiche lai hi le methi enkam ahi in. Lai hi bekung bul, chuteng le beloi kitu ahi in. Neo ana chi ham. Che le sapthei che, sapthei ahi in. Hiche hi le anphul langa khoi le, chi hi le anjang neo te. Neo na kisuh nen de. Ahi in. Tin le malcha kitu, malcha kiso jong chan phatam viau te. Malcha kiso ho jong hung kehdoh ta e. Oi. Kisuh nen ni tau ba. Hichu hi malcha kung lui ho chu ahi in. Ka hi ka tu dan, ka so dan ahi in. Chulai hi le malcha phohna, King Chilli Nursery ahi in. Chu hi pachan hi ta hi chi, chu hi, hiche noiya khu lengmusel ho jong ka so hi kehdoh nai poi. Chu hi hin ten. Jole, chong viau te, maimu, jonglhamu. Chu hi le amaho lang, Dolle Kholsani tia, amaho lang gam malcha ahin. Hiche bal hi le, in langa u te hon, in thot uva, ka tu hin, hung hoi doh gu tai. Tin le, chulai a khu changnam ahi in, chulai a ajam hi grapes ahi e. Lai a na voi, muchi kitu lou lou na chu hung ta o. Hung ta, aning nia chu hung ta. Na kengkoh chu kisuh nen hi ta o. Muchi ho chu chun khai ta voi. Ol ol in hung ta. Jao jong thanom e. Chi ji ta hi ta voi na chang in o. Muchi ho ta chu na chut kha le thi di ta chu. Hilai a, lai neo chu khat a kitu ho hi le. Belep ahi in. Chung langa hi le. Chu hi squash ahi e. Ningkum a chu ajamna thingphung chunga hi ka jam sah u le, ta chu kai lha jing. Hiche achung hi office ahi in, chulai, ipi ham, a fencing uva hi jam phei peh in tin. Aha, ga dan chu, ha ga dan chu. Mi hon jong kilo jiu a, hilanga office langa khil ho, ho min na kilo, hilanga khil ho chu keihon ka lo ta chu. Ha ga lheh e ningkum a chu. Ei vang chu tukum a hi. Hilanga ho chu la office langa chu la ka kilut a ka kibol doh ji lou in tin anang kai liu ji a chu. Tukum a hi jam sah lou, thingphung chunga hi jam sah lou di ka ti ta. Tulai hi jam sah di ka ti ta. Chulanga, hoi. Chu hi le ground apple ahi e. Hung kal doh ta ba. Hung kal doh o. Hichu lang, hilang jong hi kibuipi man lou hita e, tukum a hi. Chulai a, hiche lai a, hiche ana kuh det det hi thing tomato ahi, hiche vang hi hoi in. Tin le kuh tabang neo khat ta kilai chai ho hi mai ka tu hi. Chu mai ho hi chulai a hi bon a jam ding hi sa mai kibol hin. Tin le malcha, hiche hi pathikhom, pathikhom hi chu hi. khom. Chu hi malcha ningkuma kituh ho chu hi in. Tua hi, hita hi kung lui hi, hita hi pruning ka bol a, ka koi den hin, chu hi apah jong neo khat hung um got tai. Apah hung pah dei tai chu hi. Chu hi, ve jong kive sui man talou hi chi hi le, changkha ham, changthot ham khe hi e. Hiche lai a jong hi hampa dimset tai, hampa na dimset tai. Chu hi e. Phat ong kum kum le. Phat ong kum kum a time pass tabang a ka buipi ji ho chu he. Chen chu hung tante. Tulai hi dei bang a jong kibuipi man talou. Hijongle ana hoi sel sel nauve. Kipa um e. Neo. Bye bye. Bye bye. Hello, ti thang. Hello. Kei le papan. Kei le papan. Garden. Garden. Ka ve hon e. Ka ve hon e. Ne imu chi ho hoi na sa na a. Hoi na hi na. Ka kal thei lou. Lai ka kal thei hi e. Hiti go lang kal ta kal ta try bol di chu e. San chung hi tante.